Ɛ nɛr malä kɛ nhiam kä naath diaal tin kɔn ti liɛŋ kɛ ruacni kä Nuɛr Online TV. Ɛn dämandun ni cäŋ Kuɔth Nyɛk dee jiök ni Happy New Year kiɛ lɔcdan tɛth kɛ cäŋ kiɛ kɛ ruɔ̱n mi jadid. Ɛ ti lɔaac mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ kɛ canɛ ruɔ̱n jadid ɛmɛ canɛ jɛ cop ruɔ̱n 2025 cɛn walɛ. Cäŋ kä 2 kä pay 1 ruɔ̱n 2025. Ci lɔc tɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ la kɔn ruacni ti̱ti̱ la kɔn ka nyuak kɛɛl kä Nuɛr Online TV. Cɛ tekɛ juɔk nɛrɛ kiɛ juɔk kɛl kɛ nuth mi ka̱n ben online kɛ jɛ. Ɛn walɛ cɛ go̱r nɔ bä jɛ nyɔk kɛ mi ku kɔn wee wä nhiam rɛy lɛr kɔn ila kɔn ka lat kɛ nhiam go̱r jɛ nɔ bä ruac kɛ ta̱a̱ dan ɛn lat kɛ New Year kɛ jɛ kiɛ mɛn bi te thi̱n kiɛ mɛn dan ɛ guic kɛ na. Ɛn New Year kiɛ ruɔ̱n mi jadid, guic dan ɛ guic kɛ jɛ ca guic nɔ dɔ̱ŋ dee ra ruɔ̱n puthkä kiɛ ruɔ̱n mi gɔaa mi dɔ̱ŋ dee naath dee kɛ naŋ nhiam kiɛ dee kɛn cieŋ kiɛn dee kɛn kɛ rialikä kɛ jɛ. Ruɔ̱n 2024 ci ɣöö cɛ jiääk ɛlɔ̱ŋ duŋdɛ ɣöö la ja guic kɛn ɣöö bi ruɔ̱n ɛn daan ɛn ti kɔrɛ bɛ bi lɛ gua̱n jɛn ɛlɔ̱ŋ kä ruɔ̱n ɛn daan ɛn pay wä. Jɛn a lar kɛn ɣöö mi ci wä cɛ wä la guic kɛn mi daan ti nhiam kɛ ɣöö ba di diaal kɔn in ci wä jiäk rɛy run kä mi ci wä ba kɛ nyɔk mi rial kɛ kä. Kɛ jɛ ruɔ̱n 2024 ɛmɛ guic kɛ jɛn ɣöö bi tekɛ tɛth lɔaac mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Ŋäc kɔnɛ kɛ ruɔ̱n 2024. Ɛ tuɔɔk ɛ ni kä cäŋ 23 kä pay wä rɛw ɛ wänɛ kä cäŋ 23 ɛ ben kä jɛn cäŋ 30 kiɛ cäŋ 29. Ɛ ben kä cäŋ 30, ya cäŋ 30 kä jɛn pay wä rɛw ɛ pay wä. Ci kɔn tekɛ riɛth nhiali da̱ŋ dhieec ti ci pɛn, cikɛ yiey nɛn ti ŋuan lo̱ŋ, ci kɛn kɛ bath kiɛ ci nɛy ti ŋuan cikɛ li̱w ɛlɔ̱ŋ. Ŋäc kɔnɛ kɛn guäth kɔn tin ci riɛth nhial tɔ̱tɔ̱ cikɛ pɛn thi̱n wi̱i̱ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n tin kɔ̱kiɛn. Cɛ tekɛ riɛth nhial ti ŋuan lo̱ŋ kɛ jɛn ruɔ̱n 2024 ɛn pay wän ɣöö ci yiey ti ŋuan cikɛ tɛth niɛn kɛ jɛ. Ɛn nɛmɛ ɛ riɛk kɛl mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ kɛ kɔr jukä kɛl kɛ ruaadɛ cu riɛth nhial da̱ŋ dhieec cu kɛn go̱r ɛn ɣöö bikɛ pɛn. Tha̱a̱ŋdiɛn la duɔ̱ɔ̱r wee nyurɛ bi rɔɔdɛ wä yiath kä duɔ̱ɔ̱r, bɛ naath bɛ kɛ näk, bi tha̱a̱ŋdiɛn dɔ̱ŋ bi duɔ̱ɔ̱r bɛ te mi ci yar nhial bɛ pɛn piny bɛ naath näk. Nɛmɛ ɛ mi ci tuɔɔk rɛy wi̱c ɛn wi̱nɛ mi kɛ ɣöö ɛn ta̱a̱dan ɛn yiäk rɛy nhial kɛ jɛ ca ŋäc ɛmɛ naan cot ɛ la̱a̱t. Mi ku ka gɛɛr tekɛ riɛk ɔ kiɛ ŋu mi ci tuɔɔk ni jɛn kiɛ duŋ jam. Rɛy nhial kɛl jɛn ca lat ɛ dɔ̱ŋ bar kɛ jɛ ni kɔn ɛn cɔal i̱ Russia, nɔmɔ jɛn ca lat. Rɛy nhial kɛl ɛn ci pɛn kä Canada, rɛy nhial bɛ jɛ kɛ mi naan ci pɛn kä South Korea. Ala kɛn rɛy nhial dan jɛn nyuur jɛn, mi nyuur mɔ, ala cɛ nyuur kɛ bapdɛ kɛ jɛn ca lat ɔ dɔŋ, i̱ dɔŋ ca bɛr rɛy nhial mɔ cu nyuur kɛ bapdɛ, nyuur kɛ bapdɛ mɔ kɛ airport jɛn ŋo̱cdɛ jɛ cu rɔɔdɛ cu yath kä mi di̱i̱t mi dɔ̱diɛn, mi te nhiamdɛ. Ɛn mɔ cu nɛy ti ŋuan lo̱ŋ mi lar kɛ nɔ kuɔr cuɔp kɛ jɛ, kuɔr dee 25 nɛy tɔ cu yiëëkiɛn cu kɛn tɛth niɛn ɛn gua̱a̱th mɔ kɛ ji̱ buɔ̱n ti ŋuan. Ci mi ca lar nɛy rɛw dɔ̱ŋ kɛn ci tëk ɔnɔ. Ɛn duŋ rɛy nhial ɛn mɔ mi bec bec duŋni kuɛn Kuoth la lar kɛ malɛ kɛ ɣöö bɛ kɔn diaal bo̱o̱thɛ gua̱thni kɔn jäl kɔn thi̱n wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Nɛmɛ ɛ jɛn ɛn ci jiääk ɛlɔ̱ŋ kä cɛ bɛc ɛlɔ̱ŋ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛn te kɔn thi̱n. Mɛn dɔ̱diɛn mi ba ruac thi̱n gua̱a̱th ɛmɛ ɛ ta̱a̱ dee raar ro̱o̱dɛ gɛɛr kɛ jɛ rɛy tëkä kɛ ta̱a̱ ciɛŋni tin kɔn wä naath thi̱n. Ji̱n ɛŋu mi ci rialikä kɛ jɛ ruɔ̱n 2024 ɛmɛ i̱ bi la̱t kä rɔɔdu kiɛ bi la̱t kä wecdu kiɛ bi la̱t kä do̱ru. Ci ɣɔw rialikä kiɛ kän rɔɔd rialikä nɛmɛ go̱o̱r jɛn ɣöö dee jɛ la̱r yɛ. Ɛn i̱ canɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl bi kɔn lɛr kɔn ɛn kɔn ka liŋ ni wen banɛ kɛ cu liŋ kɛɛl ɛ tuɔɔkɛ ɛn walɛ ɛ wee wä nhiam. Bi kɔn tin dee kɔn kɛ la̱t kiɛ tin dee kɔn kɛ li̱eŋ tin dee kɔn jakä ɣöö a dee rik diaal kɔn lɛr ro̱diɛn dee kɛ woc kiɛ dee kɛ guic ɛn ɣöö tuɔɔk kɛn kä duɔ̱p riɛn dee woc kɛ jɛ mɔni. Bi kɔn kɛ cua nyuak kɛɛl. Ɛn dämandun cäŋ Kuɔth Nyɛk ɛn i̱ Happy New Year 2025. Ɛn i̱ ci lɔcdan tɛth kɛ can ruɔ̱n mi ji̱ di̱t can ɛn cop kɛɛl. Ban lɛni jɛ kɛ kɔr kä mi ci kɔn ruacɛ mɛ can ɛn liŋ bia tekɛ mal.